Hola, bona tarda, això és Can 60. Soc amb la Maria Eugènia, que tenia moltes ganes de cantar, però estava d'aquella manera, ho faig o no ho faig, però bé, es tracta amb aquest projecte també d'animar la gent a cantar, no? En definitiva, passant-nos-ho bé. Bé, llavors, de la llista de cançons meves preferides, quina vas triar? All My Loving, dels Beatles. All My Loving, doncs tot el nostre amor per ells, no? Doncs vinga. Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I ride home every day and send all my loving to you. I pretend that I'm kissing the lips I am missing, and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Close your eyes and I'll kiss you.